بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Pada pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sihat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakan nikmat tersebut dalam hal kebaikan, iaitu untuk menuntut ilmu. Maka tiada kalimat yang pantas, yang terbaik, yang terucap dari lisan kita, melainkan satu kalimat pujian yang mentiadakan segala puji kecuali bagi Allah Subhanahu wa taala, iaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, jamaah yayasan taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimanapun anda berada, insya-Allah taala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran surah Al-Insyirah. Mengerti Al-Quran iaitu surah Al-Insyirah. Bagi yang mempunyai buku, silahkan buka muka surat yang ke 39. Surah Al-Insyirah ini merupakan surah Makkiyah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sebelum hijrah ke Madinah. Surah Al-Insyirah ini merupakan surah yang ke-94 dan terdiri daripada 8 ayat. Dan ini juga disebut dengan surah Mufassal, iaitu surah-surah pendek yang dipisahkan dengan bismillah dengan surah-surah yang lainnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Ayat yang pertama, alam nashrah laka sadrak. Alam nashrah, alam di sini merupakan istifham, makna istifham nafi, yang bermakna bukankah apa ataupun tidakkah. Alam bermakna adakah, lam tidak. Apabila digabungkan makna ini, kedua makna huruf ini, bukankah ataupun tidakkah. Alam ni biasanya masuk ke dalam fi'il mudhari sahaja, tidak masuk kepada fi'il madhi ataupun kalimah isim, tetapi dia masuk kepada fi'il mudhari. Alam, tidakkah. Alam ni disebut huruf jazm yang menjazmkan fi'il mudhari.
Fi'il mudhari dia di sini adalah nasyrah. Nasyrah. Ini merupakan fi'il mudhari daripada syaraha yashrahu. Ya, fi'il madhi dia syarahah. Maknanya telah memberikan ataupun melapangkan dada. Nasyrah kami sedang ataupun akan melapangkan dada. Jadi alam nasyrah, bukankah kami melapangkan untukmu sadruka, dadamu wahai Muhammad? Alam nasyrah, bukankah kami telah melapangkan. Nah, jadi nasrah ni makna dia adalah melapangkan, ya. Melapangkan. Kemudian di sini fi'il mudhari dia jazm ataupun sukun, mati. Alam nashrah. Asal dia baris akhirnya adalah nashrahu. Nashrahu. Jadi ada baris dhammah. Asal baris dia. Kerana di sini ada huruf jazm yang berfungsi untuk menjazmkan atau mensukunkan akhir fi'il mudhari, maka nasyarahu setelah dimasuki alam menjadi alam nasyrah. Makna dia, bukankah kami telah melapangkan laka untukmu? Di sini adalah ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laka untukmu ataupun bagimu, sadraka, dadamu wahai Nabi Muhammad. Sadrun makna dia adalah dada. Sadrun makna dia adalah dada. Kemudian perkataan sadrun ini dimudhafkan kepada isim dhamir. Isim dhamir mukhatab. Ya, sadrun dada, sadruka dadamu. Di sini perkataan sadrun, baris dia adalah fathah. Kenapa fathah? Karena sadra, kedudukan dia menjadi maf'ul dari perkataan nasyrah. Apa yang aku lapangkan, kata Allah, iaitu sadrakah, dadamu. Ini yang menjadi objek dari kata fi'il nasyrah. Menjadi sasaran ataupun tujuan daripada nasrah. Apa yang dilapangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sadrakah, dadamu. Jadi terjemahan secara maknawi, alam nashrah laka sadrak, bukankah kami telah melapangkan bagimu dadamu wahai Muhammad. Baik. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Alam nashrah laka sadrak. Di sini ada dua tafsiran. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, di sini ada dua tafsiran dan dua tafsiran ini sama-sama sahih insyaallah taala. Yang pertama tafsiran alam nashrah laka sadrak. Jadi Allah Subhanahu wa taala di sini menyebutkan alam nashrah laka sadrak yang bermaksud bahwasanya Allah memberikan ataupun melapangkan dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud melapangkan di sini, Allah Subhanahu wa taala mengisi dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat-sifat yang terpuji, yaitu sifat sabar, sifat toleransi, sifat qanaah dan sifat-sifat mahmudah lainnya, dan menghilangkan daripadanya, yaitu daripada dada itu sifat-sifat yang tercela seperti permusuhan, kezaliman dan sebagainya. Ini adalah tafsiran yang pertama. Kata Ibnu Katsir di sini, yakni ama syarahna laka sadrak. Yakni maksud dia adalah, bukankah aku telah melapangkan dadamu wahai Muhammad? Apa maksudnya? Ay nawwarnahu wa ja'alnahu fasihan rahiban wasi'an. Yaitu aku telah memberi cahaya kepada dada kamu itu, wa ja'alnahu fasihan, dan aku menjadikannya luas, lapang, toleransi, wasi'an, luas. Ini maksud dia. Jadi maksud yang pertama di sini adalah secara maknawi adalah bahawa Allah, ya, bahawa Allah Subhanahu wa taala melapangkan dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam agar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam menjalankan kenabian dan menyampaikan dakwah itu dijalankan dengan
penuh dengan kesenangan, dengan kemudahan. Sehingga apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa lapang dadanya, maka baginda akan mudah untuk menyampaikan risalah kenabian yang diwajibkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tafsiran yang pertama itu adalah tafsiran secara maknawi. Secara maknawi bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dilapangkan dadanya, ya, dilapangkan dadanya, diisi dengan sifat-sifat yang dengan yang terpuji, dihilangkan sifat-sifat yang tercela dan sebagainya. Ini tafsiran yang pertama kalau kita nak ikutkan tafsir Ibnu Katsir. Kemudian tafsir yang kedua ini adalah tafsir secara hissi, ya, secara nyata. Tadi secara maknawi, ya, secara maknawi ataupun secara abstrak. Tafsiran yang kedua ini adalah tafsiran secara hissi ataupun secara konkret, secara nyata. Apa maksud dia? Sebagaimana yang sudah kita ketahui bahwasanya dahulu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sebelum beliau diutus menjadi Nabi sallallahu alaihi menjadi nabi dan seorang rasul, beliau itu pernah dibelah dadanya oleh dua malaikat. Dibelah dadanya dan dikeluarkan segumpal darah yang di dalamnya itu ada sifat-sifat tercela, iaitu ada sifat permusuhan, sifat hasad, sifat dengki dan sebagainya. Jadi dada Nabi sallallahu alaihi wasallam dibelah dua dan dikeluarkan semua sifat-sifat yang kotor, semua sifat-sifat yang tercela itu dibuang oleh dua malaikat dan dicuci dengan air Zam-Zam. Nah, setelah dibuang dan dihilangkan sifat-sifat tercela itu, baru dada Nabi ditutup kembali. Maka ini yang dimaksud alam nashrah laka sadrak yang kedua. Kata Ibnu Katsir. Kita tengok pada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah, beliau sangat berlapang dada. Beliau penyabar. Beliau tidak pernah marah, tidak pernah takabur. Walaupun beliau itu adalah seorang nabi, seorang rasul yang selalu dipuji dan disanjung, yang diagungkan, beliau tidak pernah sombong. Beliau walaupun beliau itu diancam mau dibunuh, bahkan disiksa oleh Abu Jahal ketika beliau berada di Gunung Taif, maka Abu Jahal itu baginda itu dilempar dengan batu sehingga beliau itu berdarah, tetapi baginda tidak melawan karena beliau seorang penyabar. Ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam difitnah oleh Abdullah bin Ubay bin Salul ni, ya, beliau itu difitnah, kemudian Siti Aisyah pun difitnah ataupun dituduh sebagai pezina. Akan tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melawan. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Abdullah bin Ubay bin Salul ini mati, baginda Nabi memberikan kain kafannya, ya. Beliau memberikan kain kafan dan menyolatkan untuknya. Ini sifat dari lapang dada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seseorang apabila sudah diberikan sifat yang sifat kelabangan dada, maka dia dapat menjelaskan segala sesuatu itu dengan mudah. Baik, coba kita tengok ketika Nabi Musa alaihi salam diperintahkan untuk mendakwahkan Firaun dan kaumnya agar mereka itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang disebutkan dalam surah Taha ayat yang ke-24 sampai 28. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada Firaun, "Idhhab ila fir'auna innahu tagha." Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Wahai Musa, pergilah kepada Firaun, innahu tagha, dia benar-benar telah melampaui batas. Setelah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka yang dilakukan oleh Nabi Musa alaihi salam yang pertama, beliau berdoa. Apa doa beliau? Qala rabbi syrah li sadri. Sebelum Nabi Musa alaihi salam menyampaikan dakwah kepada Firaun dan kaumnya,
beliau meminta kepada Allah agar dilapangkan dadanya, ya, agar dimudahkan segala urusannya, ya. Qala rabbi syrah li sadri, kata Musa, yang bermaksud, ya Tuhanku, lapangkanlah dadaku. Kenapa di sini Nabi Musa alaihi salam meminta agar dilapangkan dadanya? Karena apabila hati itu ataupun dada dilapangkan, maka dia akan mudah menjelaskan segala sesuatu, maka dia akan mudah menjelaskan tentang dakwah, menyampaikan tentang dakwah. Nah, okey. Sekarang sadrak. Kenapa di sini menggunakan perkataan sadrak? Alam nashrah laka sadrak. Karena sadrak ini merupakan tempat, ya, tempat meletakkan ilmu. Ya, tempat meletakkan ilmu agama dan tempat untuk meletakkan kepahaman. Sehingga apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan kelapangan dadanya dengan cara diberikan ilmu, kemudian pemahaman, maka beliau dengan mudah menyampaikan risalah, ya, dan kenabian yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Ini yang pertama, alam nashrah laka sadrak. Yang kedua, wa wada'na anka wizrak. Yang pertama ini merupakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan disebutkan dalam ayat yang lain, sesiapa yang diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dadanya itu dilapangkan. Sebagaimana disebutkan dalam surah Al-An'am ayat yang ke-125, "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Sesiapa yang dikehendaki oleh Allah untuk diberikan hidayah kepadanya, yashrah sadrahu lil Islam, maka Allah melampangkan dadanya untuk masuk Islam, untuk menerima Islam. Ini semua nikmat kelapangan dada ini adalah merupakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ayat yang kedua, wa wada'na anka wizrak. Wa wada'na anka wizrak, dan kami telah menurunkan bebanmu. Wa wada'na anka wizrak. Wa wada'na di sini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair, yaitu na. Wada'na, kami turunkan. Mana asal wada'a ni? Asal dia maknanya adalah meletakkan. Wada'a, fi'il mudhari' dia adalah yada'u. Wada'a, dia telah menurunkan ataupun meletakkan. Yada'u, dia akan menurunkan ataupun meletakkan. Sedangkan perkataan wizrak adalah beban. Mana asal wizrak adalah dosa. Mana asal wizrun adalah dosa. Wa wada'na anka wizrak. Kemudian perkataan wizrak ini dimudhafkan kepada isim dhamir mukhatab, yaitu huruf kaf. Ka, kamu. Wizraka, bebanmu ataupun dosamu. Wa wada'na anka wizrak. Dan kami menurunkan ataupun telah menurunkan daripadamu wizraka, bebanmu. Okey. Baik, apa yang dimaksud dalam ayat yang kedua ini? Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan bahawa yang dimaksud wa wada'na anka wizrak ini, yaitu Ibnu Katsir menafsirkan dengan ayat yang lain, yaitu dengan surah Al-Fat ayat yang kedua. Ini tafsiran dia ataupun maksud daripada ayat yang kedua ini, yaitu liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ini maksud dia. Maksud yang kedua, yaitu Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni dosa-dosa kamu, sama ada yang terdahulu ataupun kemudian. Jadi yang dimaksud ayat yang kedua ini, Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan segala dosa-dosa, ya, ataupun semua dosa ataupun kesalahan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi itu maksud dia. Dalam tafsiran yang lain, yang dimaksud ayat yang kedua ni, maksud dan kami juga telah menurunkan bebanmu daripadamu, maksud dia adalah kesusahan-kesusahan yang ditanggung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dikurangi ataupun dikurangkan. Ini tafsiran yang kedua. Kesusahan-kesusahan. Ataupun ada tafsiran lagi yang dimaksud wizrak di sini adalah kebiasaan-kebiasaan jahiliyah.
dihapuskan daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dahulu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi seorang rasul, seorang nabi, beliau juga pernah melakukan kebiasaan-kebiasaan jahiliyah. Kebiasaan-kebiasaan jahiliyah juga pernah dilakukan oleh baginda. Tetapi beliau tidak pernah menyembah berhala. Ya, maka Allah Subhanahu wa taala menghapuskan dosa-dosa beliau yang beliau pernah lakukan. Wa wada'na anka wizrak. Jadi tafsiran dia liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau itu masih memikul dosa, beliau itu merasakan merasakan berat dengan dosa yang dipikul oleh beliau. Makanya di sini wa wada'na anka wizrak. Kami telah menurunkan bebanmu, yaitu menghapuskan dosamu. Wa wada'na anka wizrak. Kemudian ayat yang ketiga, allazi anqadha dhahrak. Allazi anqadha dhahrak. Yang memberatkanmu, yang memberatkan belakangmu. Allazi yang anqadha memberatkan zahraka belakangmu ataupun punggungmu. Alladhi ini merupakan isim mausul yang bermakna yang. Alladhi anqadah. Anqadah makna dia adalah asqalah. Yaitu memberatkan. Disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Anqadah zahrak. Ya, makna yang pertama adalah as-saut. Anqadah ini makna yang pertama adalah saut. Yaitu suara. Apa maksud suara di sini? Yaitu suara unta. Unta apabila diletakkan muatan yang berat, maka dia akan menjerit ataupun bersuara. Nah, itu. Jadi yang pertama inilah adalah mana as-saut, suara. Bermakna suara, naqdun ya, naqdun yaitu suara. Maksudnya apabila seekor unta itu diletakkan muatan yang begitu berat, ya, maka dia akan mengeluarkan suara. Jadi al-qadr ini makna dia as-saut, suara. Ini yang pertama. Yang kedua, makna al-qadr ini adalah ay asqalaka hamluhu. Ya, ay asqalaka hamluhu, yaitu yang memberatkanmu untuk memikulnya, yaitu untuk memikul dosa itu. Jadi apa yang dimaksud alladzi anqadha dhahrak? Sedangkan perkataan zahra ni makna dia adalah belakang ataupun punggung. Kemudian perkataan zahra dimudafkan kepada isim dhamir kaf. Zahraka belakangmu. Alladzi anqadha yang memberatkan zahraka belakangmu. Apa yang dimaksud di sini? Okey. Tadi pada ayat yang kedua sudah dijelaskan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menurunkan beban yang dipikul oleh baginda Nabi. Maksudnya adalah menghapuskan dosa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana dosa tersebut apabila tidak dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka akan menjadi beban bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memikulnya. Jadi apabila Nabi masih berdosa, masih tidak dihapuskan lagi dosanya, maka beliau merasa berat untuk memikul dosa itu. Nah, ini yang dimaksud alladzi anqadha dhahrak, yang memberatkanmu untuk memikul dosa itu. Kemudian ayat yang keempat, wa rafa'na laka dzikrak. Wa rafa'na, dan kami telah meninggikan. Nah, perkataan rafa'na di sini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair yang bermakna kami. Wa rafa'na, dan kami meninggikan ataupun mengangkat. Nah, tapi terjemahan yang sesuai di sini adalah meninggikan ataupun tinggikan. Dan kami meninggikan ataupun tinggikan lakah bagimu zikraka, menyebut namamu. Zikraka, sebutan namamu ataupun menyebut namamu. Zikra makna dia adalah menyebut. Yang dimaksud menyebut di sini adalah menyebut namamu. Ini ayat ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya,
ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang pertama, ayat yang kedua, ayat yang ketiga, ayat yang keempat. Sebab di sini menggunakan dhamir ka. Dhamir mukhatab. Ka kepada kamu. Yang dimaksud kamu di sini adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada ayat yang keempat, dan kami telah tinggikan bagimu zikraka, sebutan namamu. Zikra ni dia merupakan bentuk masdar daripada zakar yadhkuru zikran. Zikraka, sebutan namamu. Jadi terjemahan dia, zikraka ni sebutan namamu, bukan sebutanmu, tetapi sebutan namamu. Apa yang dimaksud di sini? Dan kami tinggikan sebutan namamu. Baik. Jadi kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni. Wa rafa'na laka dzikrak. Qala Mujahid, la udhkaru illa dhukirta ma'i. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini tafsiran Imam Mujahid. Tafsiran yang pertama. Bahwasanya la udhkaru, aku ini tidak disebut, illa dzukirta ma'i, kecuali engkau disebut pula bersamaku. Contoh dalam kalimat syahadah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi juga Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Jadi yang dimaksud dalam ayat yang keempat ini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala meninggikan, mengagungkan sebutan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam banyak keadaan ataupun tempat, nama Nabi sering disebutkan bersamaan dengan nama Allah. Banyak. Contohnya dalam syahadat tadi. Ketika kita menyebut nama Allah dalam syahadat, kita juga menyebut nama Nabi Muhammad. Jadi nama Nabi Muhammad ini diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada di dunia ataupun di akhirat. Dan lagi, disebutkan di sini. Tadi tafsiran Mujahid. Jadi setiap nama Allah itu disebutkan, ditinggikan, maka nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga disebutkan. Wa qala Qatadah. Sekarang menurut tafsiran Qatadah, rafa'allahu dzikrahu fid dunya wal akhirah. Ya, maksud dia adalah Allah meninggikan sebutan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dunya, di dunia, wal akhirati, dan di akhirat. Sama ada di dunia dan di akhirat, nama baginda Nabi sentiasa disebutkan, ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini buktinya sudah banyak. Falaysa khatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yunadi biha ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Tiada orang yang memberikan khutbah, tiada orang yang memberikan ceramah, ataupun orang yang membaca syahadat, ataupun orang yang yang mengumandangkan adzan, kecuali mereka akan berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mereka akan berkata semua, aku bersaksi kepada Allah, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan Muhammad adalah Rasulullah. Jadi nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa disebut karena nama beliau diagungkan. Ini maksud dia wa rafa'na laka dzikrak. Sampai sekarang kalau kita baca salawat selalu disebutkan nama baginda Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Nama Allah dahulu disebutkan, selepas itu kita sebutkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, dan sebagainya. Disebutkan dalam solat pun disebutkan, dalam syahadah disebutkan. Nama baginda Nabi selalu diagungkan. Ini maksud dia wa rafa'na laka dzikrak. Ada sebuah hadis yang dibawakan oleh sahabat yang mulia Abu Sa'id Al-Khudri an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, baginda Nabi berkata, atani Jibril, telah datang kepadaku malaikat Jibril, faqala, dia berkata, inna rabbi wa rabbuka yaqul, sesungguhnya Tuhanku dan Tuhanmu berkata, kaifa rufi'ta kaifa rafa'tu dzikraka, bagaimana aku ini meninggikan
sebutan namamu wahai Muhammad. Ini kata Allah. Qala, baginda Nabi menjawab, Allahu a'lam, aku tak tahu. Qala, ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza dzukirtu dzukirta ma." Idza dzukirtu dzukirta ma'i. Jika aku ini disebut dzukirta ma'i, kamu pun juga disebut bersamaku. La haula wala quwata illa billah. Ini menunjukkan kenikmatan yang begitu besar untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana nama beliau ini sentiasa disebutkan bersamaan dengan nama Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billah. Jadi kata Allah di sini, kamu tahu tak bagaimana aku meninggikan sebutan namamu itu? Yaitu apabila namaku disebutkan, maka nama kamu juga disebutkan bersamaku. Ini cara aku meninggikan sebutan namamu. Kata Allah Subhanahu wa taala. Okey, ayat yang kelima. Fa inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesulitan, yusran, kemudahan. Fa inna ma'al usri. Maka sesungguhnya bersama kesulitan itu, yusran, ada kemudahan. Ya. Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesulitan itu, yusran, ada kemudahan. Masya Allah. Ini ada dua kalimat yang sangat agung yang diulangi oleh dua kali. Yang pertama, fa inna ma'al usri yusra. Okey. Perhatikan di sini, fa inna, maka sesungguhnya. Inna di sini merupakan huruf taukid untuk menegaskan sesuatu. Apabila ada sebuah susunan ayat dimulakan dengan inna, maka ayat tersebut sangat kuat sekali, sangat tegas sekali menjelaskan sesuatu. Fa inna ma'ah. Sedangkan ma'ah di sini makna dia adalah bersama. Kalau bersama, sentiasa dia tidak pernah berpisah. Ma'al usri. Perkataan usri adalah kesulitan. Al-usri kesulitan. Yusran adalah kemudahan. Di sini merupakan dua kalimat, ya, dua kalimat yang yang berlawanan, yang disebutkan secara bersamaan. Al-usri kesulitan, yusran kemudahan. Baik. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesulitan itu, yusran, ada kemudahan. Baik, perhatikan di sini. Dalam tafsir Ibnu Katsir ini disebutkan, fa inna ma'al usri yusra. Maka sesungguhnya bersama kesulitan itu ada kemudahan. Baik. Para ulama tafsir di sini mengatakan, ayat ini diulangi dua kali. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Perkataan al-usri ini diulangi dua kali. Al-usri yang pertama, ayat yang kelima. Al-usri ayat yang kedua, ayat yang keenam. Dua kali kan? Al-usri ini yang pertama. Al-usri ini yang kedua. Baik. Al-usri dengan al-usri ayat yang kelima dan al-usri ayat yang keenam ini adalah satu. Walaupun dia diulangi dua kali, maksud dia satu. Ya, maksud dia satu. Jadi al-usri yang pertama dan al-usri yang kedua ini adalah satu, walaupun dia diulangi dua kali. Sebab di sini alif lam di sini disebut alif lam lil ahdi. Alif lam lil ahdi. Ya. Jadi al-usri walaupun di sini diulangi dua kali, pada hakikatnya al-usri di sini adalah satu kali saja. Sedangkan perkataan yusron dalam bentuk nakirah. Yusron dalam bentuk nakirah. Yang pertama, yusron, ayat yang kelima. Yang kedua, ayat yang keenam juga yusron.
Karena yusron ini disebutkan 2 kali dalam keadaan nakira, maka yang dimaksud yusron di sini ada 2 kemudahan. Kemudahan yang pertama pada ayat yang kelima dan kemudahan yang kedua adalah pada ayat yang keenam. Jadi maksud dia adalah al-usri di sini seakan-akan disebutkan hanya 1 kali, sedangkan yusron ini adalah 2 kali. Maksudnya kata para ulama, ya, maksudnya kata ulama, 1 kesulitan tidak akan pernah mengalahkan 2 kemudahan. Bermaksud kesulitan itu akan datang beberapa kemudahan ataupun banyak kemudahan. Ini salah satu maksud daripada ayat yang kelima dan ayat yang keenam. Jadi al-usri walaupun di sini diulangi 2 kali, pada hakikatnya al-usri di sini adalah 1 saja. 1 kesulitan. Sedangkan perkataan yusron di sini diulangi 2 kali dalam bentuk nakiro, dia adalah 2 kemudahan. Jadi kata para ulama, tidak mungkin 1 kesulitan itu akan mengalahkan 2 kemudahan. Jadi maksud daripada ayat ini adalah setiap ataupun segala sesuatu, segala masalah ataupun kesulitan akan datang bersamanya kemudahan. Apapun masalah kita, sesulit apapun masalah kita, pasti Allah Subhanahu wa taala setelah itu akan mendatangkan kemudahan, akan memberikan solusi atas masalah kita yang kita hadapi. Karena ini sudah menjadi janji Allah, fa inna ma'al usri yusra. Baik, 2 kalimat ini kata para ulama, ya, terdapat 4 penguat. Terdapat 4 penguat bahwasanya setiap ada kesulitan pasti ada kemudahan. Tidak mungkin ada kesulitan tapi tidak ada kemudahan. Ini tidak mungkin. Setiap kesulitan apapun yang dialami oleh manusia, sama ada orang Islam ataupun orang kafir, pasti Allah akan memberikan kemudahan. Makanya kita ketika mempunyai masalah, jangan kita putus asa. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan rahmat kepada kita, memberikan kemudahan kepada kita. Fa inna ma'al usri yusra. Okey. Jadi di sini kata para ulama, dalam 2 ayat ini terdapat 4 penguat bahwasanya setiap ada kesulitan pasti ada kemudahan. Yang pertama dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menggunakan perkataan inna. Menggunakan perkataan inna. Kalau susunan ayat dimulakan dengan inna, maka susunan ayat itu sangat kuat sekali. Berarti di sini sungguh dalam kesulitan pasti ada kemudahan. Yang kedua, 2 ayat ini, ya, dalam 2 ayat ini sangat kuat bahawa setiap ada kesulitan pasti ada kemudahan, yaitu Allah mengulangi kalimat tersebut dengan maksud untuk benar-benar menekankan. Ini di sini diulangi 2 kali. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kalau kalimat diulangi 2 kali itu sangat tegas sekali. Karena di sini adalah taukid, menjelaskan kepada kita bahawa setiap kesulitan pasti ada kemudahan. Kita wajib percaya. Nah, kemudian yang ketiga, kenapa setiap kesulitan itu pasti ada kemudahan sebagaimana yang sudah dijelaskan tadi. Di sini perkataan al-usri diulangi 2 kali. Al-usri yang pertama dan al-usri yang kedua. Tapi pada hakikat dia al-usri ini adalah cuma 1. Karena alif lam di sini adalah lil ahdi. Sedangkan pada perkataan yusron di sini diulangi 2 kali dalam bentuk nakirah. Maknanya yusron itu ada 2. Dan 1 kesulitan tidak akan mungkin mengalahkan 2 kemudahan. Kemudian yang keempat alasan dia, Allah menggunakan kalimat ma'ah yang bermakna bersama. Jadi kalimat ini sangat kuat.
Sangat kuat, sangat tegas sekali bahawa setiap kesulitan itu pasti ada kemudahan. Karena di sini dalam ayat ini ada perkataan ma'a, bersama. Di mana di situ ada kesulitan, pasti ada kemudahan. Sampai seorang sahabat berkata, ya, seorang sahabat yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada sahabat Anas bin Malik, dia berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan wa hiyalihu hijrun." Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu hari pernah duduk. Wa hiyaluhu hijrun, dan di depannya ada batu. Faqala, maka beliau bersabda, "Lau ja'al usru," jika datang kesulitan, "fadakhala hadzal hijrah," maka kesulitan itu masuk dalam lubang batu ini. Bayangkan, datang kesulitan, kemudian kesulitan itu bersembunyi dalam lubang batu. Laja'al yusru hatta yadkhulu alaihi fayukhrijuhu, maka pasti kesulitan itu akan didatangi oleh kemudahan, sehingga kemudahan itu akan mengeluarkan kesulitan itu. La haula wala quwwata illa billah. Jadi yakin, walaupun kita punya masalah, seberat apapun masalah kita, yakin. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Pasti ada kemudahan. Yang terpenting kita ingin berusaha. Yang terpenting adalah syarat dia, kita mesti berusaha. Kalau tidak ada usaha, mana boleh datang kemudahan. Ya, mesti berusaha. Ada doa, kemudian berusaha dan sebagainya. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Kita tengoklah. Kalimat ini diulangi 2 kali. Fa inna ma'al usri yusra. Yang pertama, inna ma'al usri yusra. Okey. Kemudian pada ayat yang ke-7, fa idza faragta fansab, apabila kamu telah selesai dari urusanmu, fa idza faragta, perkataan faragta di sini merupakan fi'il madhi, ya, yang dipertemukan dengan dhamir mukhatab, yaitu huruf ta. Faragta mengikut wazan fa'alta. Bentuk mufrad dia faraghah. Faraghah ni makna dia adalah selesai ataupun habis. Fa idza faraghta, ini ditunjukkan juga kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun kepada kaum muslimin secara umum. Fa idza faraghta, apabila kamu telah selesai urusanmu, ya. Jadi ya faraghta ini makna dia selesai daripada urusanmu, urusan dunia. Fansab, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Fansab, maka tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Jadi farauta tadi sudah dijelaskan makna dia adalah selesai. Yang dimaksud selesai di sini, selesai daripada suatu urusan. Fansab, maka insab, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Perkataan insab di sini makna dia adalah bekerja keras. Itu nasabun. Nasabun ini makna dia adalah kerja keras. Nasabun. Fansab, maka tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Fansab ini merupakan fi'il amar ataupun kata suruhan. Memerintah. Memerintah. Oke, baik. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ini banyak beberapa tafsiran. Banyak tafsiran fa'idha farauta fansab. Maksud dia, ini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, ay idza farauta min umurid dunya wa ashghaliha wa qata'ta ala'iqaha fansab fil ibadah. Idza farauta min umurid dunya, jika kamu telah selesai mengerjakan urusan kamu dalam hal keduniaan, wa ashghaliha, dan kesibukan dunia, fansab fil ibadah, maka teruslah kamu bekerja keras dalam ibadah kamu. Jadi maksud dia adalah jika kita telah melakukan
sesuatu berkaitan dengan dunia termasuk mencari nafkah ataupun bekerja, selepas itu kita sambung dengan ibadah. Di sini Imam Ibnu Katsir, wa qum ilaiha nasyatan faraghal bal wa akhlis li rabbika niyya war raubah. Nah, di sini Ibnu Katsir memberikan contoh, membawakan contoh. Wa min hadzal qabil qauluhu fil hadis al-muttafaq alaih ala sihhatihi. La salata bihadrati ta'amin. Nah, coba perhatikan nih. La salata bihadrati ta'amin. Tidaklah ataupun tidak ada solat bihadrati ta'amin jika jika hadir makanan. Maksudnya adalah jangan kerjakan solat dulu jika kalian itu menghadapi hidangan makanan dan kalian ingin memakannya. Makan dulu lalu kerjakan solat. Dalam hadis yang lain, idza uqimatis shalah wa hadara al-isya fabda'u bil asya wa hadarul asya fabda'u bil asya. Jika solat itu mau dikumandangkan dan tiba-tiba ada hidangan makanan, fabda'u bil asya, maka mulakanlah dulu dengan makanan. Setelah makan baru sambung kepada kepada ibadah. Ini salah satu tafsiran lah. Sedangkan Imam Mujahid berkata, qala Mujahid fi hadhihi al-ayah. Imam Mujahid berkata tentang ayat ini, idza farauta min amri dunya faqumta ila shalah. Jika kamu telah selesai mengerjakan urusan dunia, faqumta ila salati, maka segeralah kerjakan perintah salat. Fansab li rabbika, maka berusahalah semaksimal mungkin untuk menghadap Tuhanmu. Kemudian dalam tafsir Ibnu Mas'ud, wa an Ibnu Mas'ud, idza farauta min al-fara'idi fansab fi qiyamil lail. Jika kamu telah mengerjakan perkara-perkara yang wajib termasuk salat fardu dan sebagainya, fansab fi qiyamil laili, maka sambunglah, maka kerjakanlah ataupun sambunglah pada ibadah yang lain, yaitu qiyamul lail. Ini banyak tafsiran nih. Lebih kurang macam itulah. Jadi kalau kita ni sudah selesai mengerjakan suatu urusan, maka kita dianjurkan untuk menyambung kepada urusan-urusan yang lain. Sama ada urusan tersebut berkaitan dengan urusan dunia ataupun urusan akhirat dan sebagainya. Makanya ketika kita kita tidak hanya diperintahkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi kita juga diperintahkan untuk untuk mencari nafkah. Kita mempunyai keluarga, mempunyai anak, mempunyai istri, mempunyai orang tua, maka kita tidak boleh lupa dengan tugas kita, ya. Tidak boleh lupa dengan tugas kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Dan carilah pahala negeri akhirat dan apa yang telah dianugerahkan dengan apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu, ya. Wa la tansa nasibaka minad dunya, tetapi janganlah kamu lupakan bagimu di dunia. Bagianmu di dunia ini maksudnya mencari nafkah, mencari penghasilan, mencari rezeki. Akan tetapi jangan lupa setelah kita mencari rezeki, mencari nafkah, ya, fansab, maka segeralah kamu beribadah kepada Allah. Dalam ayat yang lain disebutkan, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wa dzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Apabila salat telah dilaksanakan, maka bertebarlah kamu di muka bumi, carilah karunia Allah dan ingatlah Allah sebanyak-banyaknya agar kamu beruntung. Ini maksud daripada ayat ini. Fa idza farauta fansab. Okey. Kemudian ayat yang seterusnya. Baik. Ayat yang seterusnya yaitu ayat yang terakhir, yaitu ayat yang ke-8. Wa ila rabbika farghab.
dan hanya kepada Tuhanmu lah engkau berharap. Wa ila rabbika farghab, dan hanya kepada Tuhanmu lah kamu berharap. Ila rabbika. Ini merupakan jar majrur. Ila adalah huruf jar. Rabbika adalah isim majrur. Asal dia rabbuka, Tuhanmu. Setelah dimasuki oleh ila, maka perkataan rabbu dibariskan di bawah. Ila rabbika, dan kepada Tuhanmu lah farghab, maka berharaplah. Farghab, engkau berharap ataupun berharaplah. Farghab di sini merupakan fi'il amar, ya, daripada fi'il madhi raghaba yarghibu. Raghaba yarghabu. Raghaba yarghabu. Raghaba dia telah mengharap, yarghabu dia akan mengharap ataupun sedang mengharap. Irghab, berharaplah. Irghab, berharaplah. Jadi irghab di sini adalah fi'il amar, kata suruhan. Baik. Jadi terjemahan secara maknawi adalah wa ila rabbika farghab, dan hanya kepada Tuhanmu engkau berharap. Baik. Dalam susunan bahasa Arab biasanya jar majrur ini diletakkan di belakang. Ya. Kebanyakan susunan jar majrur ini diletakkan setelah perkataan fi'il. Seperti contoh, idhab ilal masjid. Nah, contoh kan? Idhab ilal masjid. Pergilah kamu ke masjid. Pasti yang paling umum orang akan mengatakan kalimat ini, idhab ilal masjid. Jarang daripada mereka yang akan mengatakan ilal masjid idhab. Jarang. Bahkan tidak ada. Nah, pada ayat yang ke-8 ini, jar majrur ini diletakkan di awal. Kalau jar majrur ini diletakkan di awal, dalam bahasa Arab itu mempunyai makna yang khusus. Makna khusus. Jadi pada ayat yang ke-8 ini, dia mempunyai makna khusus. Bahwasanya hanya kepada Allah lah kita itu mengharap. Tidak boleh kita mengharap kepada selain Allah. Mengharap kepada manusia ataupun mengharap kepada selain Allah, kepada kepada benda-benda ataupun sebagainya. Jadi di sini wa ila rabbika bermakna khusus. Wa ila rabbika, dan hanya kepada Tuhanmu farghab, maka engkau mengharap atau haraplah. Baik. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir di sini, apa maksud dia? Ij'al niyyataka wa raubataka ila Allah. Maksud dia adalah jadikanlah niatmu itu wa raubataka, dan harapanmu itu ilallahi, kepada Allah. Maksud dia adalah niat kita di dalam beribadah kepada Allah, kemudian mengharap, itu hanyalah kepada Allah. Niat dalam beribadah dan kemudian mengharap segala sesuatu itu hanyalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini maksud dia wa ila rabbika farghab, dan hanya kepada Tuhanmu lah farghab, engkau mengharap ataupun haraplah. Baik. Ini sudah habis tentang surah Al-Insyirah. Maka kita pergi kepada surah berikutnya, yaitu surah Tin. Surah Tin ini merupakan surah Makkiyah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi semasa beliau berada di Mekah. Karena pada ayat yang ketiga di sini Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan perkataan wa hadzal baladil amin, dan demi negeri ini yang aman ataupun tentram. Yang dimaksud negeri ini adalah Makkah. Baik. Surah Tin ini terdiri merupakan surah yang ke-95, terdiri daripada 8 ayat juga. Yang dimulakan dengan ayat sumpah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Tengok ni, daripada ayat yang pertama sehingga ayat yang ketiga Allah Subhanahu wa taala memulakan ayatnya dengan sumpah. Wattini wazaitun, demi buah tin, wazaitun dan buah zaitun. La haula wala quwata illa billah. Buah tin, at-tin ini makna dia adalah buah tin. Wazaitun adalah buah zaitun. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan makhluknya, dengan ciptaannya yang sangat agung. Kita mengetahui bahwasanya buah tin dan zaitun ini banyak manfaat. Ya, banyak manfaat. Tin dan buah zaitun. Baik. Watini ni, watini, wa di sini merupakan waw qasam. Huruf sumpah. Dan ini boleh juga disebut dengan huruf jar. Ya. Ya, jadi di sini disebut waw qasam ataupun waw huruf jar. Karena isimnya di sini kasrah, baris di bawah. Wattini, demi buah tin. Wazaituni, demi buah zaitun. Kedua kalimat ini wattini dan wazaitun ya diawali oleh waw qasam, waw sumpah. Baik. Kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir apa yang dimaksud wattini wazaitun ni. Kata Ibnu Katsir, ikhtalafa al-mufassiruna hahuna ala aqwalin katsiratin, ya. Bahwasanya para mufassir, ulama-ulama tafsir di sini berbeza pandangan dalam perkataan wattini wazaitun. Banyak pandangan ni. Al-murad bitini masjidu Dimashq. Yang pertama, ya, yang pertama yang dimaksud dengan buah tin adalah Masjid Damaskus. Ya. Waqila, dan dikatakan juga. Jadi yang pertama nih, yang dimaksud at-tin adalah Masjid Damaskus. Dimashq. Masjid Damaskus. Ya. Waqila, dikatakan juga hiya nafsuha. Yaitu yang dimaksud at-tin adalah buah tin. Nafsuha, dirinya, yaitu buah tin. Waqila al-jabalu alladhi indaha. Yang kedua ni, yang dimaksud buah tin adalah al-jabal, gunung. Waqala al-Qurtubi, dan Imam Qurtubi berkata, huwa masjidu ashabil kahfi. Imam Qurtubi mengatakan yang dimaksud at-tin di sini adalah Masjid Ashabul Kahfi. Ini banyak riwayatnya lah. Warwal Aufi an Ibn Abbas. Sedangkan Al-Aufi meriwayatkan daripada Ibnu Abbas annahu, sesungguhnya yang dimaksud at-tin itu adalah Masjidu Nuhin alladhi alal judi, yaitu masjidnya Nabi Nuh yang berada di lembah. Qala Mujahid, Imam Mujahid berkata, huwa tinukum hada, yang dimaksud tin di sini adalah buah tin kalian ini. Jadi ini banyak pandangan lah. Ada yang mengatakan masjid, Masjid Damaskus, ada yang mengatakan buah tin itu sendiri, ada yang mengatakan Masjid Ashabul Kahfi, ada yang mengatakan Masjid Nuh Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian ada yang mengatakan buah tin itu sendiri. Okey. Dalam tafsiran lain lagi apa ni? Nah, itulah tafsiran at-tin. Sedangkan wazaitun, yang dimaksud wazaitun di sini qala Ka'ab al-Ahbar wa Qatada wa Ibnu Zaid wa ghairuhum. Apa maksud tin azaitun? Kata Ibnu Katsir, menurut Ka'ab al-Ahbar dan Qatada dan Ibnu Zaid dan yang lainnya, yang dimaksud az-zaitun adalah Masjid Baitul Maqdis. Masjidu Baitul Maqdis. Ya, yaitu Masjid Baitul Maqdis. Yang dimaksud az-zaitun. Wa qala Mujahid wa Ikrimah, huwa hadha az-zaitun alladhi tu'sirun.
Ya kata Mujahid dan Ikrimah, zaitun itu adalah yaitu buah zaitun yang kalian makan. Yang kalian makan buahnya. Az-zaitun alladhi tu'sirun. Yang kalian makan ataupun kalian peras buahnya. Itu adalah az-zaitun. Jadi lebih kurang az-zaitun ni, makna dia kata para ulama, ada yang mengatakan Masjid Baitul Maqdis dan juga makna aslinya, yaitu buah zaitun itu sendiri. Jadi pada ayat yang pertama ni Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan buah tin dan zaitun. Jadi apa ini maksud tin dan zaitun? Seperti mana yang sudah dijelaskan tadi. Buah tin itu sendiri dan juga buah zaitun itu sendiri. Ataupun boleh dimasukkan dengan dengan Masjid Damaskus ataupun gunung ataupun Masjid Ashabul Kahfi dan sebagainya. Ala kulli hal, kita tengok daripada zahir ayat ini, insya-Allah watini wa zaitun yang dimaksud adalah buah tin dan buah zaitun. Ya, buah tin dan buah zaitun. Wa turi sinin. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan gunung Sinai. Wa turi sinin, dan demi gunung Sinai. Tur ini makna dia adalah gunung. Sinina ini nama gunung. Nama gunung Sinai. Di mana di gunung ini Allah Subhanahu wa taala berkata langsung ataupun bercakap langsung, berbicara langsung dengan Nabi Musa alaihi salam. Ya. Wa turi sinina, dan demi gunung Tur Sinai. Ini yang kedua. Pada ayat yang ketiga Allah Subhanahu wa taala bersumpah lagi. Wa hadzal baladil amin. Wa hadzal baladi, dan demi negeri ini al-amini yang aman. Yang dimaksud negeri ini adalah kota Mekah. Wa hadzal baladi, dan demi al-baladi, hadzal baladi, negeri ini al-amini yang aman. Yang dimaksud hadzal balad ni adalah kota Mekah. Kota Mekah. Baik. Pada ayat yang keempat. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqna, sesungguhnya khalaqna, kami telah menciptakan al-insana, manusia, fi ahsani taqwim, dalam bentuk sebaik-baiknya. Ya. Laqad khalaqnal insana, sesungguhnya khalaqna, kami telah menciptakan. Siapa yang kami ciptakan? Al-insana, manusia. Dalam keadaan macam mana? Fi ahsani taqwimin, dalam keadaan bentuk ataupun rupa sebaik-baiknya ataupun sempurna. Fi ahsani, ahsini ini makna dia adalah sebaik-baik ataupun seelok-elok. Taqwimin makna dia adalah rupa ataupun bentuk. Jadi perkataan ahsan dimudafkan kepada perkataan taqwim. Makna dia adalah sebaik-baik rupa ataupun dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Boleh kita terjemahkan sebaik-baik bentuk ataupun sebaik-baik rupa ataupun dalam bentuk sebaik-baiknya. Boleh kita terjemahkan seperti itu. Jadi perkataan taqwimin di sini makna dia adalah bentuk ataupun rupa. Ahsani taqwim, sebaik-baik bentuk ataupun dalam bentuk sebaik-baiknya. Baik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Yang bermaksud sesungguhnya ataupun sungguh kami telah menciptakan manusia itu dalam bentuk sebaik-baiknya. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan, "Wa huwa annahu ta'ala khalaqal insana fi ahsani suratin." Allah telah menciptakan manusia itu dalam rupa yang paling baik, dalam bentuk yang paling baik. Ya. Wa syaklin muntasibil qamah, dan bentuk ataupun bentuk yang begitu baik, muntasibil qamah. Sawwal a'dha'a hasanaha. Sawwal a'dha'a hasanaha. Allah menyempurnakan anggota-anggota, lalu Allah Subhanahu wa taala mengelokkannya. Ya, menjadikan bentuk-bentuk tubuh itu indah. Ini yang dimaksud laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Daripada zahir ayat ini kita sudah paham apa yang dimaksud fi ahsani taqwim, apa yang dimaksud bentuk sebaik-baiknya. Bahwa manusia merupakan salah satu makhluk yang terbaik di muka bumi ini. Diberikan mata, diberikan hidung, kemudian diberikan kaki untuk berjalan, tangan untuk memegang. Di antaranya lagi bentuk rupa yang paling baik bagi manusia apabila dia berdiri tegak. Tidak ada makhluk lain selain manusia apabila dia berdiri tegak sebagaimana manusia itu berdiri. Tidak ada kecuali manusia. Kemudian manusia diberikan akal untuk berfikir, sedangkan makhluk yang lain tidak diberikan akal untuk berfikir. Kemudian lagi manusia diberikan tangan untuk diberikan tangan untuk memegang, ataupun ketika dia makan dengan tangan. Kalau kita tengok pada hewan lain, mereka langsung makan dengan mulut. Ini kelebihan daripada penciptaan manusia. Makanya mereka itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bentuk yang paling baik. Cuman manusia itu tidak mau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak di antara mereka yang kufur terhadap nikmatnya. Mereka tidak mengakui bahwa itu adalah salah satu yang terbaik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Jadi ini yang dimaksud dengan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kemudian pada ayat yang kelima, summa radadnahu asfala safilin. Manusia begitu cantik, rupanya cantik, ya, bentuknya cantik. Ketika dia muda, dia mempunyai wajah yang begitu tampan, yang begitu kacak, yang perempuan cantik dan sebagainya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang kelima, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Radadna, apa makna radadna? Radadna ini adalah mengembalikan. Radda yaruddu. Radadna ini merupakan fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim ma'al ghair. Radadna, kami kembalikan. Siapa yang kami kembalikan? Hu dia. Hu dia ni dia merujuk kepada al-insan. Summa radadnahu, kemudian kami kembalikan al-insan itu, manusia itu. Ya. Summa radadnahu, kemudian kami kembalikan dia ataupun al-insan itu asfala safilin, ke tempat yang serendah-rendahnya. Asfala safilin, ke tempat yang serendah-rendahnya. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Asfala safilin, dia maknanya adalah tempat serendah-rendahnya. Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan yang dimaksud asfala safilin ini adalah neraka jahanam. Ya, yang dimaksud asfala safilin ini adalah neraka jahanam. Yes, ini ai ila nar, yaitu ke dalam neraka. Qalahu Mujahid wa Abul Aliyah wal Hasan wa Ibnu Zaid wa ghairuhum. Jadi tafsiran ini ada dua tafsir. Yang pertama adalah neraka. Jadi manusia yang tadinya diciptakan dalam bentuk yang sempurna, bentuk yang cantik, bentuk yang elok, setelah itu mereka dikembalikan kepada tempat yang paling buruk, yaitu neraka. Kenapa mereka
dikembalikan kepada tempat yang paling buruk, kepada neraka, karena mereka itu ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau mengerjakan syariat Allah dan sebagainya. Ini tafsiran yang pertama. Jadi masuk Allah dan Safilin itu dikembalikan kepada neraka. Yang kedua tafsiran dia, wa qala ba'duhum. Sebagian ahli tafsir mengatakan summa radatnahu asfala safilin ay ila arzalil umur, yaitu kepada masa tua. Ya, yaitu kepada masa tua. Ay ila arzalil umuri, kepada apa nih? Kepada umur yang begitu apa nih? Ya, intinya adalah masa tua lah. Nah, setelah mereka diciptakan dalam keadaan yang begitu cantik, muda, kuat, kekar dan sebagainya, lalu mereka akan menghadapi masa tua. Summa radatnahu asfala safilin. Dan tafsiran ini telah dipilih oleh Ibnu Jarir. Jadi kata Ibnu Jarir, maksud daripada summa radatnahu asfala safilin ini, maksud dia adalah kami kembalikan insan itu kepada masa yang tua. Ya. Tetapi tafsir yang dipilih oleh Ibnu Katsir adalah maksud dia summa radatnahu asfala safilin adalah neraka. Dikembalikan kepada neraka. Yang menguatkan tafsiran tersebut kemudian disebutkan illal ladzina amanu wa 'amilus solihati falakum ajrun ghairu mamnun. Nih. Jadi di sini summa radatnahu, kemudian semua manusia itu dikembalikan kepada tempat yang serendah-rendahnya, yaitu neraka. Kemudian di sini ada pengecualian pada ayat yang ke-6, illal ladzina amanu. Mereka yang tidak dikembalikan kepada neraka, illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang amanu beriman, wa amilus solihati, dan mengerjakan amal soleh, falakum ajrun ghairu mamnun, maka bagi mereka lah ajrun ghairu mamnun, pahala yang tiada terputus. Falakum, maka bagi mereka ajrun ghairu mamnun, pahala yang tiada terputus-putusnya. Sebagaimana yang sudah disebutkan tadi pada ayat yang kelima ni, bahwasanya semua manusia itu akan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada neraka. Akan dimasukkan ke dalam neraka-neraka. Tetapi ada pengecualian, siapa mereka yang tidak akan dikembalikan kepada neraka? Yaitu orang yang beriman. Wa amilus solihat, dan orang yang mengerjakan amal soleh. Falakum ajrun ghairu mamnun, orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh, lahum ajrun ghairu mamnun, mereka akan mendapatkan pahala yang tiada terputus-putus. Selama-lamanya mereka akan mendapatkan pahala yang tidak putus. Baik. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Naam. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapannya, yaitu ayat yang ke-7. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Kemudian setelah itu seterusnya kita akan sambung pada surah Al-Alaq. Ini merupakan ayat yang pertama kali yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa beliau itu berta'abbud ataupun bertahanus di Gua Hira. Naam, hada wallahu ta'ala alam, aqulu qawli hada astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada kesilapan dan kesalahan itu murni datangnya daripada si sendiri. Lebih kurangnya minta maaf. Kita tutup perjumpaan kita kali ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.